Thangpu loinu, anu. Ajo a kahin sei chu, tunia ihung visit ho hi, hiche hi nangho dinga nanu ahin, Nu Hoinu Touthang, chule achate, atute, a insung mite ho toh eiho ngailutna jal a hung u ahin, amaho hi akho hi Phaikal lang na, Saikul Subdivision a Molhoi kho a pat na hung ahin, hichan geiya eingailu thei ding u nute ho, ahilouva le insung mite ho einei jeh uvin, Pathen ana thangvah u hitin, phat chomcha kihoukhomna inei ding u ama kona houlim hoi na ngai diu ahin. Chulai a tonu phat phat le hung nui jiji hi ana lungkham hih uvin lang. Ama hi 98 a kihoukhom kiphu koma ana um ho ahitan, pia mi bang lou na, school kai thei lou ahi jeh ahi. Akah le mo anui nui. Akah le mo lunghan han ji hin, chuchu na lungdon na lou diuva kahin sei in tin, ipi hijongle, nidang a chu ahile visitor ho hung le amahon phat ijakai kipat ji hin, tunia hin anu hi hung kha lou ahi jeh a chu na, ken phat ijakai kahin patpi ahin. Committee hi mi 10 val ka um uvin hijongle, tunin boina chom chom jong thei pon, finance secretary U Vete hi New Bazar a um in, keini hi kana um hon ahin, adang ho jong thei pouvin. Ipi jongle tu hin phat ijakai achaichan a la dingin, visitor nu ti mai u tin, U Hoinu phat na napeu hitin. Kipa um lheh jengin, hiche lai hung phah ding hi kum tampi masanga pat na chu kana kigon ahitan. Ahinlah kei jong hi mi veise, chi le va le lhasam mi chu kahin, hijongle Pathen in damna eipe in kei jong nangho kipana ding ahilouleh naneh ding u atui tui hin po jou hijongleng nalim namel u hi kamu nom lheh jengin. Kakigot til laiya ana um ho chu tun nunga gollhang gam in tin, hiche lai mun jong dalha gam tauvin tin. Kakigodoh jou pon, jeh chu neilou hahsa genthei te kihi jeh chun, ithanopna khat ahilouleh, itoh nom, ibol nom khat jong hi, sat sat ti hin akitongdoh thei ji pon, akiboldoh thei ji pon. Kalungthim a hin kagel jin, hiche laiya chi a, adeh dah a, hiche laiya nalamkai nu ti ding hitan tin nahin, Kaihoinu hi alam jal a hi, hiche laiya hi, hung ding hi, ahitah a hi katha ana nom ahin. Among mong in kamihina mong mong hi kei hi, bol thei sei thei nahi ing katin ahilouleh, tohdoh jou nahi jongleng, chaga genthei te lungset khoto khat chu kahin. Ahivang chun lah kalunggel bang chun, chaga genthei te a ding jong hin, imacha kapedoh jou pon, keiho langa hun kum seh le hin. Kangpokpi langa orphan home ho ahung jiuvin. Kangaitona hile kakipah lheh jin, alamkai te ho koma khun, boina ho nahung uva, hiche laiya ka in mun nahung phah uva. Pathen na neo khat khat kakitoh thei hi, kakipah behseh kati jin, kipa thu kasei jin. Tu jong hin amaho jong hi hung vah tauvin tin. Hiche lang kahung kah bana hi ana che diu ham ti jong hi kagingmo in. Ahijongle, ka umlou kah a hung u jongle, chuti hitan tin. Kangaito ji ahile, o, naochaga te ho hi. Kapohnatna asangin, eijong, iji nei jou, cha tampi pi inei jou ahi, inu ipan idalha ahi vang hin. Kah lah kum kum ni teng le hin, nu ngaina, pa ngaina akinei jin. Hiche laiya avesui ding um talou, anu apa lim le mel helou jong um intin. Anu apa itobang mi ahi helou jong um ding katahsan in. Hinlah Pathen in achate hi donlouvin akoi pon. Achate hi akhohsah in angailu in, nangho chang hin khohsah ding le hin ngailu ding, hin vahkhang ding, tahsa lam lhagao lama nahin khoukhah ding u hi Pathen in hi nu phatah atah nape nalai uvin, navang u apha in, amaho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Seinom tampi um jongle o, tuni hin kangaito le achate ho alim u kamu na hile, kalungthim sunga hin ipi ham kaseinom tamtah hi, seidoh theilouna kanei. Kapa jong hi chaga genthei khoto mi, mitcho albai khoto mi ana hi in, ahivangin la kapen khompi kasopi pasal ho khu hitabang tongdoh ding le kapa le kanun ana boldoh jat boldoh ding hi aumpouvin. Kei hin kalungthim a kagel ji vangin tahsa in kapodoh jou ji pon. Ahinlah Pathen koma hin kana tao ji in, Pathen nikhat tengle kei tabanga genthei ho, nu neilou pa neilou ho kagavil jou theina dingin phat pha le phat hoi neipen ka Pathen koma kataovin ahile, Pathen in taona ho hi donlouvin akoipoi ti hi tunia kamu chet jeh in Pathen kathangvah kit in ahi. Hiche lampi hin gonpi jong hi adang ahipon. Chapa ani channa Helun, ama Pathen phattheiboh jal a government service neokhat ahin nei, ama hin jong service kanei nei tengle hin orphan home a hin khatvei beh kiche le kalung ahi ana ti ji in, ana houlim ji in. Hiche bana chun kei jong kathanopna lampi khat ahi jeh chun tu chunga hin lhasam tah le lhinglel tah hijongle, kei jong ama in hiti chun sum le pai themkhat ahin gonpeh in, kahung hi. Nangho kipana kham hin polut jou hijongle, nalim namel u kahung mu sehseh jong hi Pathen kathangvah in. Ajeh chu kum ijat ham khat masanga kana tup le kana doi ahi, tunia kahung suhbulhit thei hi Pathen kathangvah lheh jengin ahi. Chule tunia sum le pai ihin podoh peh a, nangho dingin, na upau hitan tin, na upau Helun jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Insung kagenthei dan u le kahahsat dan u hi, nu neilou pa neilou ho sanga genthei jo hinkho chu kahin men u ahi bouvin keihon jong. Hiche jeh a chu nangho pohnatna hi kalungthim a Pathen in eihin hetsah ahin, tunin nangho hi o, nalamkai te ho sei nangei uva, Pathen nahet uva, lekha ha sim a nasim uva, nikhat tengle nangho chunga thilpha bol ho, boldoh sanga tamjo nahin boldoh ding u hi kahin tem nom uvin chate ho. Eima chunga min thilpha abol a ahile, in jong ichunga bol ho sanga chu tamjo, hoijo, phajo boldoh ding hi natup ding u, Pathen nasuhmil lou ding u. Chaga genthei te Pathen, khoto jing Pathen inei uvin, hijeh a hi kanu kapa aumpoi tin lungneo hih uvin, olmo hih uvin, nalamkai te thucheng ngai uvin lang, Pathen hejing uvin lang, Pathen akingai uvin lang, nikhat le nangho jong mi loupi tahtah nahung hi uva, thilpha bol lama hi chimtih neilouva nahung pan ding u ahi ti hi chate ho jouse kahin tepnau nahiuvin. Thusei theilou kahin, kei jong hi damlouna nei kahi jeh in, kadin teng jongle hahsa kasah jeh in, hijeh hin kadei bangin jong thu kasei thei pon. Pathen in phat pha eipeh a, damna eipeh a, tuna hilai muna eihin puilutna, nangho chang kana gel jing le kana mu nom jing u kahung mu hi, kei a dinga leiset chunga kapen lo um tabangin kagel in, hijeh hin avel in Pathen kathangvah kit in, nangho jong damsel uvin lang, lekha ha simin sim uvin lang, pon thotah in Pathen toh kilhakang louvin hinkho hin mang jing uvin ti chu kavailhahna nom nahiuvin. Seikhel aum le Pathen in eingaidam uvin tin tuna kahin seinom hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, Ham lam hin na, Lamka, Churachandpur district hile chu Ham jouse hi aki mix le kihe ti le, kei Ham jong hi ahung boi di hin, kei Ham hi Gangte Ham tho kahi jeh a chu na, ipi ham, friend lou deuh a phei le nei na het thim diu hin tin, kipa um Saikul lam pek a pat a che taka nu, chate ngailu a hung kalson, ama chauh le hilou a chate ama support a mo, nahung kalson hi ngaisan um akisa in, chule anungjuite, Inu hihen la anungjuite, boisi ho, loi le naote, cha le naote, hung kalsonte cheng cheng, committee thakhel in chibai kahin buk ahi mo. Kakipah un, neimu tobang uvin nangho panna, tia hi nangho tobanga gelkhoh, nute ho jeh a hi tia hi home hi kiran to ahi dan chu nana hetsau hile le avel vel in, kipah thu kagenna khel a, introduction ti dan deuvin chate ho hi, Pathen lungsetna in, graduate tile pawl 12 ahung chai nungun, insung nai pen ten ahin lah ji ahi un na. Tua hile pawl 12 hi, tuni chun form fill up kaga bol pan u hi exam na ding. Amau teni khatvei ga ding leu. Please stand up those who are going to write exam class 12. Amaho hi Legacy a kai ahi un na. Ajole, tua hi study camp a um ding. Matric exam, board phase ding hi jeh uva chu, tarik 2 a hi, camp a, study camp a lut pan ding mi thum ahiuvin. Please stand up those who are reading in class 10. Amaho thum hi class 10 jil ding ahiuvin, exam ding ahiuvin. Chun adang hi class 9, please stand up. Cheng hi class 9 u ne taona le na geldoh jing ding tia na. Chun 8 below. Please stand up. 8 below. Amaho cheng hi class 8 apat class prep chan ahiuve. Chun sit down. Class 12 ahung pot u le kum seh le, apoimo dan dungjuiya hi, athah kila ji hin, both parents lost ahead, a criteria chu na, anu le pa lou ahi un. Tukum a hung um thah ho hi. Those who are freshly coming this year, please stand up. Mi ijat ham, 2, 4, 6, 7. Mi sagi. Aneo te thum chu, na khut u tin bol u, na din u jong le touna bang uve. Amaho cheng hi na. Ti hi hin. Okay, sit down, very good. Na het u jong chu ka gingcha thouvin. Adih tah a na, eiho society sunga ana helou umlou, Kaimai te chu ina het diu hin na. Kaimai a, atui a ki anu le pa, Kaimai tui a, anu le pa toh a unu bei. Kaimai children, please stand up. Amaho hi na. Pathen lungsetna in lekha jong athem un na. Kaimai a um a chu sapham jong ahet be lou. Tua chu sapham jong nanop dan dan a nahou thei u ta e. Vasi jong athem in, Genevieve ahin abon un Angeli jong athem thei mama. Apasal pen pa jong khu Lalmunsin jong khu athem in. Athem thei un abon chauvin Pathen lungsetnan lekha jong aha bol un, hung lolhin theina dingin na nu, henu in, in lam na che phat le le taona nin geldoh jing ding ahin, nat le sak hihen la, ima jousea, alamjan theina ding un. Taona nei geldoh jing ding chu le kahung nget hin tin, ihetsa bang un, permanent sponsorship aumpoi in, tia hi, nang tobanga, ei ngailu ahung phat le na, ahun taka ga jel, ana le voi ngeilou tobang ahi ti Sam in ajih tobanga kha, kahung lhahsam teng ule khat khat hi Pathen in mi asol ji in na. Chun chi koite koma khun, maicham, phaichi di ho tao, atao ji un maicham a, sanggam un in atia dingin, sum akoi ji un, box a khun, Koite cemetery sah chet a khun. Chuchu retire Pastor Pi Thang ate aga tek ta. Ama chun aga hon in taona mangin tichun, niseh le aga hon ahi jingkah le nilhah a mo. Tichun ava hong a, lha hung kim phat le kim ding a siki makhai jong mi na koi pa chun a. Chuchu a permanent deu pen ahi mo. Tin kigen khel pon tin, mite phat dan, Pathen phat dan, Pathen hausak dan, chia pat khun le akimu thei in, amaho avat atam jouse hi, atamjo hi, chia pat a chun akichol le hin, school kai ahi un, exam lai le hi un, i hetsa bang un, apoimo hi atam in, a pass out te chungchang kagen di. Ana potsa ho, sanggam un in chungchang gen di le gen sen di le umlou tam val in tin. Pathen lungsetna in, sepai pang jong aum in na. Ji hoitah dan thinga nei le aum un. Chuni jong kei in nei sak takin in nei te thugenna secretary nu jong ahoulim in na. Kei, Lhangjol a, ji hoitah MSc nursing bol khat na. Toh akicheng in ama chu, lhasih in ahung pang thei in achang le ahung pat le alom lom in sa anaote a ding in an chon chun Pauboi Moreh a khun aman, service, ti le eco van na hi. Service abol in, kum, ti hin aman jong ji toh cha nei tai na. Anaote a ding, ningkum jong chun, kum jong kei a henu nisih le kakhol ahi in, ati in, kanaote admission bolna ding, admission phat le naboi thei ji val un atin tin, 35,000 gaha chu ahung pe ahin. Ti hin na, apotsa te hin le hung hai min lou hin. Pan hahpi a hung lak jing u hin tin. Chun dol cha khat bol, private teacher hin la, nurse khat jong, government a mu ta le aum in. Chun private teacher ti chu atamjo ahi uve. Na, Pathen lungsetna in itoh gau ahi, ichateu ho, eiho ibon uva i society u hele gamsung ipankhom nau jeh a, amau le insung son thei ding dinmun a mo, um ahi uve ti pa chu neocha a ka report hin tin. Sanggam un in chungchang hi tampi gen ding aum hile le kigen seng lou ding. Ti hin, tua le, nahung kalson u hi, bol thei dang kanei pouva, chate hin, nachung uva kakipa nau vetsahna ding kabol thei sunsun u kalapi u toh, Bible chang khat sei ung katin na, chuchu, keu lama pat. Tuhin chate hon, memory verse khat toh, lapi hin sauvin tin. Chujou teng le home a, ahung ni sunsun ahi jeh in ka hoinu in. Home a chate a din taona khat mang hen lang na o. Chun, kikhenna lampang chu ana ngai ding tan tin. Tun chate ho phat ana pe taute. Okay, one, two, three. Chate tute ho lasah jong na them lheh jing uvin, na lasah u chu ka ngai le ka mitlhi in donbut dih dih in. Pathen in phatthei na boh hen lang kin. Imacha bol thei na ho a dingin ka nei poi, ka nei kham kham, anchang an me themkhat ka hin poh u khu ajo le, hung kilah lut uvin lang. Ken na ho dingin Pathen henga avang na hin thumpi uving ting, hin abonchan Pathen hin geldoh uvin. Ka kipah uve He Pa, na lungsetna le na ngailutna ka chan ho hi aloupi in akidang in. Kei jong kum sot tah masanga ka na gel jing, ka na tup jing, tuni a amun tah nei lhuna, ka lungthim a ka gel jing, tute chate mi hijat toh damsel a kimuto a nei koi jal in, Hallelujah tin nang ka hin thangvah in ahi. O Pathen hing jing, nu neilou, pa neilou, chaga te Pathen nang na um in, genthei hahsa te Pathen nang na um in, ka olmo pouvin hijeh hin jong nang ka thangvah kit in ahi. Tunin hiche lai ka ma-anga hung tou na chate ho, neocha cha chapang se le pha helou lai jong aum uvin, nungah gollhang jong aum uvin, abonchauva amaho hi nubei pabei ahi tauvin. Hijeh chun Pathen nangma anu apa uva hung pang jinga, alekha simna uva jong hetna chihna na hin peh a, tahsa lama jong melhoi tahtah ahi bang uva hi lhagao lama jong He Pa melhoi tahtah hung sodoh na ding uva, nangman chihna hetna ijakai bulhingset na hin pe ding uvin na koma ka taopi un ahi. Hing jing Pathen, tunia amaho chunga nute nin thilpha abolna hi nikhat teng le amahon jong ahin lethuh jou theina ding uvin phatthei boh dingin jong na koma ka taopi un ahi. He Pathen, amalam hinkho uva nangin pui jingin lang, anung ama uva nangin dinpi jingin lang, achung anoi uva nisa lim kisung bangin nangma kisung jingin lang, tahsa lam phattheina jong na pe a, lhagao lam phattheina malsomna jong na pe a, hiche chate tute neocha cha ho hi nikhat teng le ahung khanlhin uva, mipi lhing ahung so uva, chihna thepna lama jong ahung khanlhin uva He Pa, mi hetthei ahung sona ding uva nangin phatthei boh dingin jong na koma ka taopi un ahi. Tuna damsel a nei kimuto sahna ho na koma kipa thusei le amalam hinkho uva nangin phattheina chamkim hin pe dinga vang ka thumpi a, ka taona ho jouse na lungdei a phatthei bohpi ding uvin ei ngailu hing jing ka Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Tuhin, na nu apat ahung sese. Suggestion, idea. Ha, vetna kan vetna. Ka mu nom na sot val ta.